baba. Tumira sa kanan, tumiretso. Umikot, tumira. Wala. Nakuha ni Yael. Nice ka lang, Gio. Ulgin. Nice ka lang din. Tumira. Naman. Nakuha ni Gio. Binigay kay Kuya. Tumira. Wala. Out of bounds. One team. Tumira 3 points. Wala. Binigay ka lang tumira. Wow, number 33. 33. Wow. Boss, relax, boss. Relax. Wala. Nakuha ni Joel. Tumira ng 3 points. Wala pa ba? Pwede maalat. Binigay na naman kay Ulgin. Ulgin tumira na ito. Hindi ba yan? Wala. Nakuha ni Chris. Chris, dinidribble. Ayan na po. Ayan na. Nag-game mo. Good ball, Red. Good ball. Chris, dumiretso na naman. Natabi ka na naman. Binigyan na naman kay David. David dumiretso. Huli! Lantin.